Bore da. Be fyddwch chi'n ei ddweud am y gair Saesneg dymu? Y pethau baban yn ei roi yn ei geg i signo arno fo. Gynta, os ydych chi'n mwynhau'ch math yma drafodaethau am y Gymraeg, am dafodieithoedd, am hanes Gymraeg, am ieithoedd Celtaidd a phethau felly, cofiwch bwyso ar subscribe, mae hynny o help anferthol. Ond dim ond un gair brodorol gafon ni am hwn, sef tethan lwgu y Môn ac yn Arfon. Hynny yw, tethan fach, y byddwch chi'n llwgu wrth signo arni. Yng Ngweddill Cymru, rhyw eiriau ailadroddus sydd gyda ni, dweud yr un sain ddwy waith efo llafariad rhyngthyn nhw, rhywbeth felly. A mae hyn yn nodwedd o iaith babis neu iaith siarad efo plant bach. Lle dyma gafon ni, mae dymu o llawer iawn yn ei ddweud. Yn y de, Capel Iwan, Tregaron, mi gafon ni diti, mi gafon ni dwsi yn Eglwys Wrw, dwt yn Cros Hans, yn y gogledd, mi gafon ni dit yn Sir Drefaldwyn, dwm-dwms yn Arfon ac yn Harlech, dwm-i-dwm yn Tregarth, dwn-dwns yn Eryri, dym-dyms yn Glyn Ceiriog, nwni yn Llŷn, nwns yn Meirionnydd, titi Rhos Llanechrigog a tit yn Rhos a Phonciau. Ac mae'n ymddangos o pobl ifanc Arfon yn dweud cetyn. Be fyddwch chi'n dweud am dymu felly? Ac os gwelwch dda, pwyswch ar subscribe a diolch.